Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, malam nyoe geutanyoe sebagaimana nyang ka geupeugah oleh Imam Ghazali, kalaulah jatuh 1 Ramadhan uroe Ahad, Lailatul Qadar malam 29. Ha, nyoe kheueh malam nyoe, malam 29. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguh kamoe, kheun Tuhan, kamoe peutrön Quran bak malam Lailatul Qadar. Ho geupeutrön? Dari Lauh Mahfuz keu Baitul Izzah bak langét donya. Kon keunoe u bumoe, u bumoe dalam jangka 23 thôn. Ha, kon malam Lailatul Qadar. Dari Lauh Mahfuz u Baitul Izzah. Ha, malam Lailatul Qadar beutôi. Lailatul Qadar nyoe geupeugah lé Tuhan, khairun min alfi syahrin. Apabila jatuh ibadat bak malam nyan, leubeh göt daripada ibadat geutanyoe 1000 buleuen. 1000 buleuen nyoe 83 thôn 4 buleuen. Jatuh ibadat inan, seolah-olah ka taibadat keu Allah 83 thôn 4 buleuen. Bila geutanyoe meuteumeung malam nyan 12 goe, beurati geutanyoe ka meuteumeung geutanyoe ibadat bak malam nyan, meunyoe 12 goe takali bunoe dalam 30 bunoe, ya, padum ploh thôn ka geutanyoe nyang taibadat keu Allah. Ha, maka jih malam Lailatul Qadar malam geupeutrön Quran. Kemudian malam nyan, "Tatanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr." Trön malam nyan malaikat-malaikat, warruh dan Jibril. Ya, trön malaikat-malaikat malam nyan dan Jibril keunoe u bumoe. Geutrön-trön laju malaikat di langét hatta matla'il fajr, hingga teubiet fajar. Teubiet fajar baru geupiôh. Kemudian, watée beungoh teuma, mata uroe ka teubiet, malaikat nyang geutrön nyan geuék teuma u langét. Nyoe kalaulah malam nyoe geutrön malaikat, nyoe singoh watée teubiet mata uroe, geuék teuma u langét. Ha, salah saboh tanda jih, cahya mata uroe bak beungoh nyan hana that bersinar, hana that bercahya, gara-gara deungon tuboh-tuboh malaikat ék u langét padub ngon tuboh gobnyan. Nyoe dum le. Kemudian meunyoe malam tanda jih, asée hana karu malam nyan. Teuma geutanyoe asée hana lé inoe. Na saboh-saboh sapat. Kemudian jatuh lom Lailatul Qadar malam 29. Asée ka habéh troe ngon sie mak meugang. Nah, jadi malam nyoe hana peue preh deungoe su asée teungeut jih. Bak keunong Lailatul Qadar malam 29. Adak malam 21 nyan hana tuleueng mak meugang. Jadi hana peue preh asée. Jadi geutanyoe meunurot peugah Imam Ghazali, keu malam nyoe, malam Lailatul Qadar. Teuma peue malam nyoe, peue kon malam nyoe, geutanyoe seulalu geutanyoe dalam buleuen Ramadhan taibadat keu Allah, maka talakée bak Allah beumeuteumé keuh Watée Lailatul Qadar nyan nyang leubeh göt daripada 83 thon 4 buleuen ibadat geutanyoe. Keumudian meunan cit, geutanyoe malam nyoe malam 29 Ramadhan. Nyoe kalaulah, ya, leumah buleuen malam singoh, maka malam nyoe geutanyoe teurakhir taraweh. Malam singoh ka malam uroe raya. Meunyoe leumah, meunyoe hana, na simalam teuk. Jadi teugantung takalon, ya, peue leumah buleuen peue hana. Maka dalam akhé Ramadhan nyoe, abéh Ramadhan nyoe, na ureuëng nyang mo. Soe nyang mo abéh Ramadhan? Peurtama, malaikat-malaikat. Pakon geumo malaikat? Musibah keu umat Muhammad. Jadi, abéh Ramadhan, geutanyoe musibah. Musibah keu umat Muhammad. Teuma peue nyang musibah jih? Kareuna ka abéh Ramadhan. Lantaran doa-doa bak buleuen Ramadhan nyoe doa mustajabah. Óh lheueh nyan seudeukah-seudeukah geutanyoe bak buleuen Ramadhan geuteurimong. Óh lheueh nyan buet gét-buet gét geuganda-ganda hana batas. Ya, kon 10, kon 70, kon 700, nyoe hana batas. Óh lheueh nyan azeub geuangkat oleh Allah Taala. Maka toh lom musibah paleng rayeuk. Maka jih malaikat malam nyoe meunyoe abéh Ramadhan ka geumo singoh. Óh lheueh nyan teumasok nyang mo cit, mo malaikat musibah geutanyoe. Ha, masok cit nyang mo, syaitan alaihi laknatillah. Mo. Jih mo peulaén. Kon mo musibah keu geutanyoe. Mo jih gara-gara geutanyoe ka geupeuamphon desya lé Allah. Abéh Ramadhan geutanyoe, lagée peugah lam keuleubihan taraweh, lagée uroe geutanyoe ban lahé bak mak. Abéh Ramadhan ka meurdeka nibak apui nuraka. Maka syaitan mo gara-gara geupeuamphon desya geutanyoe. Hana lé ngon jih lam nuraka singoh. Ha, ti laén lom, mo syaitan laén. Gara-gara ka gét geutanyoe jih mo. Hana ngon jih lam nuraka singoh. Maka kareuna nyoe kheueh, abéh Ramadhan tamong uroe raya, geutanyoe beumacam-macam lheueh nyan tapeugét maksiet lom. Kareuna syaitan bunoe ka jimo, kiban cara bri labu-labu lam geutanyoe ngon maksiet. Han meujudi, han jieb arak, macam-macam geutanyoe, ha, takheun lom, hana peue sigoe-goe ban lheueh abéh Ramadhan. Ha, nyan ban jicukéh-cukéh lam até lé Iblih, jeuet na ngon jih teuma lam nuraka. Óh lheueh nyan mo cit, kamoe ureuëng jak meudagang. Pakon mo? Abéh Ramadhan ka payah gisa bak beuet teuma. Ya, barokon mangat that ih rumoh jamaah tan, kadang-kadang teumayang tan, sapeue tan. Mak lôn kheun baik ih sigam jih, sayang barokon lam dayah jih, aneuk piôh-piôh. Ya, ada jeuet ureuëng dagang, beu Ramadhan sigoe sibuleuen teuk. Ya, bék payah gisa bak dayah ilée. Ti laén-laén. Ya, mo abéh Ramadhan, laén-laén. Ha, maka mangat that trok gampông, ih beudôh ploh-ploh laya, beuet sapeue hana, mak pih hana peukaru-peukaru, weueh lom peugah. Nyan ka salah weueh. Ha, nyan beutôi ka salah weueh. Nyan ureuëng meudagang deh sibuleuen teuk puasa, jih mangat that ih lé gampông nyan. Tapi abéh Ramadhan, ka mo cit. Jadi macam-macam nyang dalam mo abéh Ramadhan. Teuma na cit abéh Ramadhan, nyoe dalam khém. Ha, lam khém. Ha, masa nyang khém takheun, nyoe kheueh geutanyoe hana tateupeue keuleubihan Ramadhan. Ha, beulanja pih le, bajée uroe raya ka le tabloe, moto pih rening mantong, cukôp hayeue trok Ramadhan nyoe. Teuma teumasok cit, ureuëng gasien-gasien seunang cit deungon uroe raya nyoe. Deungon na zakeuet-zakeuet fitrah geutanyoe jok, barokon kadang-kadang hantom peureunah geubloe rukok saboh pluek. Ha, lakée teuh rukok tibak, teuh rukok tibak, lakée-lakée bak gob. Watée uroe raya meupluek-pluek rukok lam malu. Uroe raya. Nya, deungon zakeuet fitrah tanyoe. Maka nyoe kheueh kheun Nabi, "Aghnau," tapeukaya lé gata ureuëng gasien-gasien, supaya bék geujak meugadée-meugadée bak uroe raya, seunang that cit. Ha, memang uroe raya nyoe cit uroe keugeumbiraan keu geutanyoe ureuëng mukmin deungon ka geusampôh desya. Maka dalam hal nyoe tajaga teuk tanyoe, Ya, desya ka geutampôh, bék talabu-labu lé ngon desya. Kalaulah, ya, meunyoe ka leumah buleuen malam teungoh, maka malam nyoe geutanyoe keuneuk lheueh tarawih. Teuma peue keuleubehan malam nyoe? Ureuëng nyang tarawih malam 29, geubri keu gobnyan uleh Allah pahala 1000 goe haji nyang makbul. Beurati geutanyoe tarawih malam nyoe ka trok u Makkah, ka trok keudeh u Blang Arafah, jak wukuf, ka trok keudeh u Muzdalifah, ka trok keudeh u Mina, ka trok binéh Ka'bah tajak tawaf, trok lom keudeh bak kubu Nabi keudeh Madinah. Ya, deungon tarawih teuh malam nyoe, pakon keuleubehan jih lagée takeureuja 1000 goe haji makbul. Ma takeureuja haji kon ka trok keunan, kon tiga, 1000 goe. Nyoe dum bonus nyang geubri uleh Allah Taala. Maka jih deungon abéh Ramadhan nyoe, geutanyoe ka meurdehka lé Allah nibak apui nuraka. Oh, meunyoe na malam teungoh teuh malam teuh, malam 30 Ramadhan, meunyoe na, ma meunyoe hana, mungkin malam nyoe cit Tuhan geukheun. Ya, meunyoe hana lé, malam nyoe cit geukheun. Meunyoe mantong, malam teungoh geukheun. Peue kheun lé Tuhan, "Ya abdi, hai hamba Lôn, kul min simaril jannah." Jak pajoh lé gata nibak boh kayée-boh kayée lam syeuruga. "Waghtasil," dan jak manoe, "min ma'i salsabil," nibak ie salsabil. Gata ka hék tarawih-tarawih, ka teubiet reuôh nyan ka hék, ka deuk, jak pajoh boh kayée syeuruga. Ka teubiet reuôh, jak manoe nibak ie krueng salsabil. Ka grah, wasyrab, jak jieb lé gata ie krueng Kalkausar. Nya, Kalkausar ata krueng Nabi nyang sumber jih nibak peuet boh krueng geulikot bak bismillah teubiet. Nya, kemudian ka ipeurintah lé Allah, yue jak jieb ie krueng Kalkausar, ie krueng kulam Rasulullah. "Inna a'tainakal kausar," peugah lam Quran. Ana geukheun lé Tuhan lom, "Ana rabbuka, Lôn Tuhan gata. Wa anta abdi, gata ka beutôi hamba Lôn," kheun Tuhan. Ya, tika tapatéh peurintah-peurintah Allah, berarti gata Lôn Tuhan gata, dan gata ka beutôi-beutôi hamba Lôn. Maka lagée nyoe keuleubehan lom, meunyoe hana malam teungoh, meunyoe abéh, berarti malam nyoe Tuhan geukheun. Di sampéng keuleubehan 1000 goe haji, geukheun lé Tuhan lom meunan. Jadi, Lôn Tuhan gata, gata ka beutôi nyan budak Lôn. Ha, Tuhan geukheun, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Hana Lôn peugét jin manusia keucuali hikmah jih untuk dipeubudak keu Lôn. Peupeubudak dikeureuja peue nyang Lôn yue. Maka malam nyoe meunyoe na teungoh tarawih, geuteken lé Allah, ka nyoe teungoh budak Allah Taala. Kemudian, seudeukah tanyoe malam baroe, malam 28 Ramadhan, berjumlah 3 juta 40 ribée. 3 juta 40 ribée. Bandum ilée untuk sementara, hana sie malam nyoe, dan meunan malam teungoh lom hana sie malam teungoh. Untuk sementara bandum jih berjumlah dari malam phon hingga malam baroe, 85 juta 491 ribée 500 rupiah. Ha, 85 juta 491 ribée 500 rupiah. Ha, nyoe mandum seudeukah tanyoe untuk sementara nyoe ka kamoe pakai untuk tacét musala. Ha, musala man teungoh icét, dalam ka habéh, inoe teungoh icét i luwa. Ha, ma padub habéh, na mudah habéh lom, kemudian sisa jih tapakai untuk pembangunan. Ha, bandum seudeukah tanyoe beujeuet untuk singoh ngon plon apui nuraka. Kemudian, apabila habéh geutanyoe malam nyoe, maka habéh Ramadhan, tamong buleuen Syawal, dan bék tuwoe-tuwoe tapuasa 6 Syawal. Ha, puasa 6 nyoe keuleubihan nyang paleng rayeuk nyang geubri uleh Allah. Maka untuk sementara malam nyoe, pertama-tama, kadang-kadang, nyoe ka habéh, madalakée bék habéh ilée. Ha, jeuet beungéh syaitan meunyoe hana habéh, nyang ka imoe raya lom teugateuk jih nyan. Ha, dalakée bék habéh ilée. Mam nyoe ka habéh, di mana mulai malam phon hingga malam nyoe, ya, pat-pat na narit-narit lôn tuan nyang hana mangat deungoe, ataupun kadang nyang teupéh-teupéh waron, Nyoe dari ujong ôk hingga trok ujong aki, bandum nyoe lôn lakée meu'ah. Nyoe takeudi malam nyoe ka habéh. Ma meunyoe hana, keuh malam teungoh, malam teuk geutanyoe. Ma bila ka habéh, ma talakée bak Allah. Ibadat seumayang geutanyoe, ibadat puasa geutanyoe, doa-doa geutanyoe, seudeukah-seudeukah geutanyoe, tapujoe keu Allah, nyan tasamadiah geutanyoe, tatahlil geutanyoe, seuluruh ibadat-ibadat geutanyoe, baik lam buleuen Ramadhan dan bukon lam Ramadhan, talakée bak Allah bandum beugeuteurimong dan beupeuamphon lé Allah keu geutanyoe dan keu dua mak ayah geutanyoe, keu gurée-gurée geutanyoe, syedara-syedara tanyoe nyang Islam. Ha, sebagaimana doa tieb-tieb malam. Enoe keuh mantong. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.